pamelet kaping empat, inggih punika I Déwa Ayu Padmayanti, duta saking Banjar Batu Nunggu. Majeng ring pamelet mangda sayaga. Ayo, ayo, para panuréksa lan pamiarsa sareng sami sané dahat wangiang titiang, titiang jagi masatua Bali. Sadurung titiang kawitin masatua Bali, ngiring sareng sami ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Titiang jagi masatua Bali sané mamurda I Lutung Tekén I Kekua. Ada katuturan satua, I Lutung Tekén I Kekua. Ujan bales, angin kenceng. I Lutung kasayuban di betén punyan kayu. Saget dinguha I Kekua makamban di sunduk. Ngene ngalih kayu makamban di sunduk. Nah, makamban di sunduk nika maseselan. I Kekua nyesel iba. Eh, masan ujan-ujan. Eh, bulan keweh pesan ngalih. Makala buka dene sungguhan, lakar mati. Saget Lutung mireng seselane I Kekua, lantas I Lutung makin tongose ento. Saget tepukina I Kekua berat ati, sajan mirip kena amah. Lantas I Lutung masaut nimbal. Hei, ngujang cai maseselan, suud maseselan, awake nyingakang maseselan, ditu di laut tukad cengcenge, ada foto. Tuh, tandane iragi jodoh, abulane suba liwat, di awake liwat ditu. Kok pesan di abiane ada bunga kiu. Ditu, dini suba wayah-wayah. Mirip jani suba pada masak. Deh, pada ningeh munyi betul keto. Ilang prajani seduk basang I Kekua. Lantas, ya. Ngomong, masaut ya I Kekua. Béh, Sang Lutung, yén kéto, apa kadén melahné? Galang jani, atah kono. Suba kéto, lantas, kénkénang lantas I Kekua. Ngorahang tukadé, inggih sing nyidang ngliwat. Masaut lantas I Kekua. Masaut lantas I Lutung. Eh, belog cai Kekua. Ngujang cai kéto, kadén cai dua ngelani. Jalan kema, yén saja cai sakti, gendong awake. Ngliwatin tukad cengcenge. Jalan jani kema. Lantas, I Kekua nandong ya I Lutung, ngliwatin tukad cengcenge. Enggal satua, neked di tengah alase, ditu kan ngliwatin tukad cengcenge, neked drika lantas ya I Lutung. Betul. Nah, jani neked suba di sisi tukade. Ditu. ajak sepupuné, ada pondok, pondokné I Kaci Prodong. Jalan ia jani, sambil tolah-tolih ia irika, ngiwasin pondokné I Kaci Prodong. Saget kadenanga pondokné I Kaci Prodong, suung ninggalang ia I Lutung menék ka punyan biyuné ané wayah-wayah, ané suba nasak. I Lutung masaut ia I Ketua, "Nah, cai jani menék, iraga jani ngantiang di betén bongkol biyuné." Lantas nyinék I Lutung. Nyinék. Gelis olahné I Lutung. Maan biu nasak. Jani, maan biu nasak. Dadua, cai jani. I Lutung ngempok biu. Tur ia I Biu, I Lutung ngamah biu. Jani I Ketua. Boleh, I Ketua. Kodok basangné puput, mabelo-belo. Kodok basangné I Ketua. Jeg iraga ento nginem kulit-kulitné dogén. Nah, terus sapunika, sawiréh ia I Lutung buin satina tekén janji. Lantas ia I Ketua ngalahin mengkeb di punyan biyuné, saget teka I Kaki Prodong. Teka Kaki Prodong, ngaba tumbak. Bah, né ia ané mamaling biu. Jani né I Lutung maling biuné, jani ba lakar matiang. Sedek ika I Lutung ngamah biu. Tusing tau katekan baya. Sedeng ia, sedeng demen kenehné ngamah biu nasak. Jani ia I Kaki Prodong. Adéng-adéng malingin ia I Lutung. Lakar katumbak I Lutung. Ceng, sedeng saja, globug. Masaut. Ain ka I Lutung katumbak olih Kaki Prodong kanti mati. Mangkin bangkéné Kaki Prodong katakan olih Kaki Prodong, abana ka umahné, ka pondokné Kaki Prodong. Bakal saténé ngenang raon, ngenang saté kambing. Inggih, piteket sané kaambil ring sapunapi puniki, kaping siki, iraga tusing dados ngambil sané tusing druén iraga utawi maling. Sané kaping kalih, iraga tusing dados mabagin timpal. Sané kaping tiga, yén iraga masemaya, maka patut raga masuk satinut tekén pasemayan iraga. Wantah asapunika satua Bali sané mamurda I Lutung tekén I Kekua.